La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, partigiano porta a mi via e mi centro di morire. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Da partigiano tu mi devi seppellir e seppellire la sua montagna. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao e seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fiore. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao. La mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Ciao, bella ciao, bella ciao.